asume tänase viimase ettekande juurde, kelleks on Aine Aviksoo, kelle ametikoht on Sotsiaalministeeriumis, kus ta on e-teenuste arengu ja innovatsiooni asekantsler. Ma arvan, enamus meist seostab teda eelkõige eks Praxisega, aga kui lubate, ma ütleks paar sõna. Mina temaga esimest korda kaudselt puutusin kokku enam-vähem täpselt 30 aastat tagasi. Aasta oli 1985 ja Nõukogude Liidus käivitus teise kirjaoskuse sisseviimise programm, arvuti kirjaoskus. Ja mul on meeles, et mingisugusel juhul ma Aini isaga suhtusin koos olema, kes ütles, et arvuti kirjaoskus on lastel juba olemas. Nüüd on küsimus, kuidas ka õpetajad selle omandaksid. Ja tõi näitena oma 11-aastase poja, kelle nime ma veel ei teadnud, aga nüüd ma tean, see oli Aini. Palun. Okei, okay, aitäh. Tere. Et tõesti, ma ennist vestluse ajal arvasin, et ma olen arvutitega teadlikult tegelenud, ütleme siis natukene üle 20 aasta. Aga selgub, et alateadlikult ja ilmselt võib-olla siis ka seetõttu selle võrra suurema vaimustusega juba päris varasest ajast. Selles mõttes vastab tõele küll, et isa tõi mulle reisilt kaasa ühe arvuti sellel ajal, kui see oli suur ilmaasi. Päris nii ei olnud, nagu võib-olla vanematel inimestel mõnda aega, et andi sinna rätik peale ja siis kui sugulastele käidi ja siis näidati, et sain selgeks ja ega väga palju tuttavaid ei olnud, kellega seda jagada. Üks oli hea sõber Andres Kütt, temast sai hiljem Skype'i peaarhitekt. Nii et sellised asjad tõesti mõjutavad palju. Ma ei ole õpetaja selles tähenduses, et ma igapäev käiksin koolis. Ma õpetan ülikoolis, nii Tallinna Tehnikaülikoolis kui Tartu ülikoolis. Mul on 4 last, kellest mul on kõige üle hea meel, aga ühe üle mul on eriliselt hea meel tõesti siiralt just selle poolest, et tema otsustas 1,5 aastat tagasi minna Noored kooli programmiga õpetajaks. Ma olen hariduselt arst, nii et mul on väga sügav respekt kõikide arstide suhtes. Mul on erakordselt sügav respekt kõikide õpetajate suhtes, sest nii nagu Peter seda kirjeldas, see, mis moodi kasvab tulevik ja kui seda on võimalik mõjutada, see on ütlemata väärtuslik ja mõnus. Te olete kuulnud 2 päeva sellest, kuidas on võimalik tehnoloogiat kasutada selleks, et inimesed saaksid targemaks, oleksid konkurentsivõimelisemad, oleksid lihtsalt õnnelikumad ja rõõmsamad. Me leppisime korraldajatega kokku päris alguses, kui ma küsisin, mis minu ülesanne võiks olla, mitte õpetaja olles, samal ajal väga vastutusrikast ankrumehe ülesannet kandes, et ma püüaks siis inspireerida selles osas, et tõepoolest need oskused, mis meie jaoks, ka mina tõlgin analoogmaailma, digitaalmaailma, need oskused on tegelikult niisugused, mis on absoluutselt hädatarvilikud või olemuslikud kõigi jaoks. Kui te vaatate eriti seda kõige alumist kõverat, need on 65-74 aastased inimesed. Nende hulgas, ma usun, tänaseks päevaks on ka Eestis jõudnud see osakaal 50%, kes kasutavad vähemasti nädalas korra aktiivselt internetti. Need sisuliselt me võime öelda, et kõik on kohal. Ja kui te mõtlete, mis aastal sündis inimene, kelle vanus täna on 65 aastat. See aasta oli 1949. Ja siis mõned nendest on sündinud aastal 1939. See tehnoloogia on niisugune, et sellega hakkavad inimesed tegelema ja seda kasutama, kui see on nende jaoks tehtud huvitavaks ja mõnuseks. Ja tõesti, see, mida Peter kirjeldab,
on võimalik koolis, mis selle käigus juhtub, on absoluutselt selles mõttes kadedaks tegev, et mul on kahju, et mul oli küll kodus selline arvuti, aga mul ei olnud sellised õpetajaid, aga ma loodan, et meie lastel täna on. Minu pealkiri tulevik algas eile, mul oli peas enam vähem see pilt ja see slaid, et kuigi see arvuti, mida siiski esimestel aastatel väga palju sai kasutatud trükimasina otstarbel ja tõepoolest sai, ma arvan, et kusagil 14. eluaastaks ka esimene arvuti programm tehtud, see on, kui keegi mäletab, Backgammoni nimeline, on natuke teine nimi, selline mäng, kus tegelane käib labürindis ja sööb siis väiksed mumukesi ja peab siis vältima ohtlikke asju. Tegelikult see, missugune plahvatus on juhtunud viimase, ütleme siis, võibolla tõesti 10 aasta jooksul, võibolla see ajalooline võit 2005. aastal andis olulise panuse, aga te nägite viimased näiteid ka Peteril, enamus nendest olid mobiilsete seadmetega. See tähendab seda, et arvuti juurde ei pea minema. See tähendab tõepoolest seda, et see tehnoloogia on kogu aeg meie ümber. Me võime teha eeldused valdav osa inimestest, küll mitte 24/7, meil on lastega kodus kokkulepe, et söögilauast pannakse telefon kõrvale ja kui magama minnakse, siis ei võeta seda voodisse kaasa. Aga põhimõtteliselt on soovi korral seda võimalik kasutada. Ja see, mida vähemasti üks ettevõtte 2007. aastal tegi lubades, et see on algus, on tõepoolest tänaseks juhtunud. See on nüüd rahvusvaheline pilt, need alt võibolla väiksemaid numbreid te näete kehvasti, aga see väike auk on seal 2012 ja 2013. aasta vahel. Ja me oleme varsti olukorras, kus see tehnoloogia on olemas kõigil. Me oskame seda kasutada ja kui me vaatame Eesti numbreid, siis meil on täna juba selle mobiiltehnoloogia nii-öelda siis kasutajaid nominaalarvus rohkem, kui meil on inimesi Eestis. Tõesti, mul endal on 2 telefoninumbrit väga paljudel teistel võibolla ka, aga eriti kui te vaatate seal kõrval olevat graafikud selle kohta, kui palju on siis neid nutitelefone, mis ei ole siis mõeldud ainult helistamiseks. Ehk see, kui Apple ja kohe sinna otsa ka kõik teised ettevõtted nii-öelda leiutasid uue telefoni, siis see uus telefon tõepoolest helistamine on üks kõige väiksemaid funksioone, mida ta teeb. Minu naine, kes on minu mõelest kõige targem inimene, keda ma tean, ta on väga tehnoloogia, selles mõttes ettevaatlik kasutaja ja nutitelefoni me ostsime talle kogu perega 3 aastat tagasi. Ta ei olnud alguses selle üle üldse rõõmus, sest ta ütles, et helistamine on sellega palju keerulisem kui eelnevaga. Ja enam vähem samamoodi nagu Peteri ettekandes oli vaja ühte rakendust. Ja selleks oli tema jaoks siis ühistranspordi graafiku leidmine ja talle hakkas meeldima see telefon, sellepärast, et sellega sai teha asja, mis oli tema jaoks olnud probleem ja ta ei olnud enam tige ja kuri selle telefoni peale. Miks see niimoodi juhtunud on? Kui see tehnoloogia on loodud hästi, ja hästi on individuaalne. Siin toodud näites on tegemist inimestega, kellel on olnud süda haige, kes on saanud haiglas esimase ravi selle kohta ja siis pärast seda on antud neile rakendus, mis aitaks neil siis vältida uuesti haiglasse sattumist ja mõne nädala jooksul siis kontrollida ise oma seisundit ja selle kohta anda ka oma arstile ja õele tagasisidet. Ehk nende jaoks on hea rakendus selline, mis aitab neil olla terve. Ja kui see rakendus on sobiv selle inimese siis nii-öelda vajaduse või murega, siis ma küsisin Tartu Ülikoolis arsti tudengite käest, kes hakkavad kohe minema siis tööle või vähemasti praktiseerima,
et noh, mis nad arvavad, et milline on protsent 65-aastastest inimestest, kes oleksid valmis siis praegu kasutama selliseid rakendusi. Noh, keegi pakkus 20 ja kõige julgem julges pakkuda 60%. Ja kui ma näitasin neile neid andmeid, siis me tõepoolest arutasime selle üle, et aga miks siis on niimoodi, et väga sageli öeldakse, et need on selline eelarvamus, et inimestel on keeruline tehnoloogiat kasutada või millal peaks olema, nagu Peteri küsimus, kõige noorem vanus või et mis on see kõige vanem inimene, kellele on üldse mõtet mõelda, et selline tehnoloogia võiks olla abiks. Ei ole sellist piiri. Tegelikult on nii-öelda loovuse ja selle inimese vajaduste äratundmine see, mis määrab, kas välja pakutud lahendus sobib ja kas ta seda tahab kasutada. Ja mis siis võiks olla see, kuidas kool valmistab seda uut põlvkonda ette? Arvuti on ju oma olemuselt suhteliselt lihtsakoeline. Et ta tunneb kahte sorti arvusid, nulle ja ühtesid ja siis on olemas mingisugune reeglistik, kuidas ta neid loeb ja neid tõlgendab. Ja põhimõtteliselt taandub see kolmele põhilisele funksioonile. Ta oskab arvutada, aga selle käigus suudab ta siis leida väga kiiresti seoseid ja vastuseid. Selle tulemusena üks oluline asi on standardiseerimine. Aga standardiseerimine siis kombineerituna selle teise funksiooniga, ühendamisega, kus ta lihtsustab ja võimendab suhtlemist, ehk et ta ühendab, tähendabki seda, et noh, me ei standardiseeri siis kõikide jaoks näiteks ühte lahendust selle saalitee jaoks, vaid tõenäoliselt on nii-öelda hingesugulane iga ühe meie jaoks olemas kusagil mujal. Ja see tähendab seda, et nii-öelda sarnaste soovidega inimesi on võimalik leida lihtsamini ja nende jaoks on siis palju lihtsamini ja kiiremini selliseid standardseid lahendusi võimalik pakkuda, nii nagu jällegi see näide, mulle läks see nimi meelest ära sellest nii-öelda tasuta video rakendusest, mis sobis ühele koolipoisile ja tegelikult tema klassivenna emale. Järjest rohkem on tegelikult ka see kolmas osa oluline, ehk et tõepoolest arvuti suudab genereerida uut infot, ta suudab olemasolevaid andmeid teistmoodi kombineerida ja sellisel moel luua ka midagi täiesti uut. Infoühiskond ja infokommunikatsioonitehnoloogia roll või seos minu jaoks seisneb selles, et ühiskond isenesest ju ongi omavaheline suhtlemine ja informatsiooni vahetamine, kokkulepped ja siis selle järele talitamine ja pärast siis tagasiside andmine, kuidas tehtud plaan õnnestus. Lihtsalt informatsiooni- ja kommunikatsioonitehnoloogia võimendab seda väga olulisel määral. Seega hirmud sellest, et nüüd, kui tuleb meile info- ja kommunikatsioonitehnoloogia, et nüüd inimesed muutuvad kuidagi teistsuguseks. Jah, ma tean, et tõesti arstid on uurinud ja nendel inimestel, kes meil nüüd siin nooremad on, et neil on siin mõned lihased, mis on teistmoodi arenenud ja võibolla mõned teised lihased on jäänud pisut rohkem kängu, aga põhimõtteliselt ühiskonna olemus selles mõttes ei muutu, soovid ja tahtmised on ikka endised ja nüüd see erinevus siis nende mõistete vahel on selles, et kui informaatika tõesti vaatab seda, et kuidas siis see tehnoloogia töötab, kuidas ta aitab hariduses, kuidas ta aitab arstema tööd teha, kuidas ta aitab logistikutel inimesteni kaupa paremini kohale toimetada, kuidas ta aitab muusikatööstusel kas siis lugusid inimesteni toimetada või tegelikult mõelda välja täiesti uusi lugusid või lihtsalt uusi helisid. Ja nii-öelda infoteadus sel juures kõrval tuleb kokku läbi infotehnoloogia selles osas, kuidas inimeseni see teadmine jõuab. Soov saada uut teadmist ei ole midagi niisugust, mis oleks nüüd leiutatud selle tehnoloogiaga. Need viiakse lihtsalt oma vahel kokku. Teine asi, millest me kokku leppisime korraldajatega, millest ma räägin, on see, et infotehnoloogia ei ole ainult programmeerijatele. See ei ole ainult mõte sellest, et kui kellelgi on siis oskus rääkida
heas keeles või oskus valmistada head toitu või inimesi mingil muul moel aidata oma oskustega, et siis kõrval on kusagil keegi, kes teab seda infotehnoloogiat ja tüüpiliselt on ta selline nohiku tüüpi inimene, kes siis kusagil mingisugust koodi kirjutab. Minu mõte tõesti ja näide sotsiaalministeeriumist, et eraldi on olemas võrdväärsena siis terviseküsimuste, sotsiaalküsimuste ja tööalaste küsimuste kõrval nii-öelda digitaalse arengu valdkond. See on eranditult kõikide inimeste jaoks niisugune ellujäämise oskus. Taksajuhtidele on olemas meie oma Eesti või ka maailmas tunda lahendus. Inimeste ostmine, teiselt poolt, kui te mõtlete, et need inimesed, kes siis kauplust peavad kohanema ja saama aru, kuidas siis selles olukorras, kus inimene ei saa käega seda kaupa katsuda, temale see mõte kohale viia. Rääkisin sellest, kuidas luuaks uut infot. Siin on näide raamatutest, mida Amazon minule soovitab. Amazon ei tea, tal ei ole hüpoteesi selle kohta, miks need raamatud võiksid ka minule meeldida, aga ta on tõepoolest siis võrrelnud minu varasemaid valikuid teiste inimeste valikutega ja ta pakub mulle tõepoolest enamasti väga huvitavaid leide, mille ma muidu kunagi ei jõuaks. Pank. Tavaliselt, isegi kui ma praegu näiteks ma tegin testi, trükin otsimootorisse sõna pank ja et millisel moel seda kujutatakse, siis enamasti kujutatakse seda ette mingisuguste selliste väärika suure majana. Ma arvan, et uue põlvkonna jaoks ja inimeste jaoks, kes täna pangas töötavad, see hoone, mis tõepoolest vanasti oli niisugune eraldi sümbol kõikides linnades. Hoone ei ole enam see, mis defineerib panga tähenduse. Viis, kuidas inimesed, kes siis nii-öelda rahandusvaldkonda tööle lähevad, suhestuvad, on absoluutselt võimalik ainult siis, kui nad saavad aru, kuidas arvutid nende tööga seostuvad. Reisile minek, nii-öelda unistamine sellest, et paned gloobuse käima ja valid ühe punkti seal, aga siis oled sunnitud ikkagi minema reisi agendi juurde, kes siis sulle vajaliku ettevalmistuse teeb, ei ole enam ilmtingimata oluline. Et sellist unistuste reisi on võimalik tõepoolest, ma olen ka teinud, lihtsalt unistades ja käies internetis tehnoloogiat kasutades ja lõpuks siis nii-öelda taskukohase reisi omale kokku pannes täiesti ise ja jällegi, kui te mõtlete nende peale, kes siis töötavad selles valdkonnas, kuidas inimesi aidata reisida, nende jaoks oskus ja arusaamine sellest, kuidas tehnoloogia töötab, on oluline. Ja muusika, see oli võib-olla üks esimesi asju, kus ma sain aru, et selline analoog maailm, kus niisuguste diskreetsete ühikutena, millel on selge algus ja lõpp, me mõistame elu, et see pärineb eelmisest sajandist. Plaat oli selline suur, mingi aeg oli ta, siis sai ümber keerata, ühele poole mahtus umbes pool tundi, teisele poole ka pool tundi, siis tulid digitaalsed kandjad, aga ikkagi oli väga selgelt kindel hulk lugusid, mis sinna peale mahtus. Tänapäeval kuulsin eile numbrit, et kui 3 aastat tagasi keegi oleks öelnud, et 30% Eestis olevast muusikast kuulatakse just nimelt mingisuguste striimimissaitide kaudu, siis poleks seda keegi uskunud. Täna on see reaalsus ja selles tähenduses informatsioon muusikast on kogu aeg olemas. Ja see, et me oleme kogu aeg kõige sees on see, mida mina mõistan infoühiskonnana ja see on see, kus ma siis selliste mõteteni jõudsin, et mis on see, mida tegelikult koolis kõige rohkem on vaja ja miks see teistmoodi õppimine peab toimuma kiiremini, kui seda võib olla niisuguses väga traditsioonilises ja konservatiivses lähenemises muidu juhtuks, ehk et see nii-öelda Peteri inspireeriv eeskuju võiks tõepoolest jõuda kiiresti.
See informatsioon on kogu aeg igal pool. Ma räägin arstidega pidevalt, tegelikult on, ma kujutan ette, hariduses täpselt sama lugu, see, et keegi valdas informatsiooni ja siis andis selle kellelegi üle. See aeg on möödas. See informatsioon on kogu aeg kõigile selle sama kaasas oleva tarkusega, tarkusena olemas. Ja seda ongi kogu aeg liiga palju. Täpselt enne siia tulekut vaidlesime selle üle, et kuidas me ikkagi saame niimoodi teha, et meil on ainult need andmed, mida nagu päriselt on vaja, kas siis arstil või patsiendil, ja me ütlesime, et me ei saa seda teha. Me saame kokku leppida, millised andmed me kasutame, me saame õpetada nii arste kui inimesi aru saama, mis on oluline, mis on mitte, aga me ei saa ära kaotada seda, mis seal on. Ja teine pool, seda ei ole mõtet pähe õppida. Vaidlused meie sõprade hulgas on selles tähenduses lõppenud, et kui keegi ütleb mingisuguse fakti ja teine tahab teda parandada, siis kontrollitakse otse kohe ära ja tegelikult ei ole siis nii-öelda kõige huvitavam vestluskaaslane see, kes neid fakte teadis peast, vaid see, kes sinna juurde toreda loo on suutnud jutustada. Ja alustades siis oma nelja näitega meditsiini poole pealt, meil on juba täna olemas arvutid. Siin on üks pilt Watsoni nimelisest IBM-i arvutist, mis 2011. aastal meil Eestis tuntud kuldvillaku saates võitis Ühendriikide kahte kõige parema teadmistega inimest. Ja võitis seda täpselt samasugusel tingimustel. Saatejuht luges tal inglise keeles küsimuse ette. Tema pidi sellest aru saama ja siis oma nii-öelda mälu põhjal ja teadmiste põhjal vastuse leidma. Erinevus siis selle kolmanda osalise vahel oli see, et temal oli ühendus internetiga. Pärast saadeti ta Harvardi meditsiinikooli ja esimeses järjekorras siis vähiuuringute valdkonda ja ta õppis pähe kõik õpikud, artiklid, mis kunagi selle kohta on kirjutatud, ja ka kõik järgnevad 3000 artiklit, mis igal nädalal avaldatakse. Nii et see, mida me püüame praegu näiteks siis tervishoius ja arstide osas saavutada, mille peale soomlased on juba ka pisitasa mõelnud, hariduses nad rääkisid, kuidas ilmingupõhiseks õppe muutub, nii tehakse ka eeldus tulevikus, et kui inimene jõuab mõne tervishoiu töötaja juurde, siis ta on alati juba nii-öelda kellegi poolt varem mingis osas konsulteeritud ja see vestus ei alga kunagi tühja koha pealt. Teine, millest on ka väga palju olnud juttu, on koostöö. Koostöö tegemine on lihtsam, kui on olemas tehnoloogia. Koostööd saab teha erinevas ajas, ka nende näidetega, mida Peter tõi, et on mõni teadmine või faktikild, mis muutub oluliseks ja mida saab kasutama hakata 2 aastat hiljem ja ka erinevas ruumis olevate inimestega. Ja nii-öelda see maailm, kuhu inimesed läheb või see töö, mida nad tegema hakkavad, eeldab, et niisugust koostööd tehakse, kuna see on mõistlik. Paar nädalat tagasi sai üks selline uut tüüpi teenus sotsiaalministeeriumil. See on tõesti väike nii-öelda beebisamm selle tuleviku suunas, mida me oleme mõelnud valmis. Riik on välja mõelnud terve rea siis selliseid toetuse nimelisi teenuseid. Näiteks kui laps sünnib, siis on olemas lastetoetus. Aga sinna juurde kuulub ka see, et näiteks siis vanemal on võimalik saada pensioni teise sammasse riigi poolt niisugune lisatoetus. Nüüd tavaliselt on maailm organiseeritud nii, et sotsiaalkindlustusametis on siis inimesed, kes tegelevad nagu laste toetustega ja siis on inimesed, kes tegelevad pensioniga. Ja siis, kui nüüd kodanik soovib siis kasutada neid teenuseid ja võimalusi, siis ta peab teadma, et nüüd tuleb küsida sealt luugist. Vanasti oli see füüsiline, tänapäeval isegi kui see on virtuaalne, siis te olete indlasti käinud Eesti e-keskkonnas, seal on
minu teada suurusjärgus 380 teenust, kus siis peaks minema ja valima enda jaoks selle sobiliku. Nüüd see uus maailm, mida me püüame ehitada, on selline, et tegelikult need inimesed võiksid teha oma vahel koostööd, need, kes mõtlevad laste peale ja need, kes mõtlevad pensionide peale, sellepärast, et see inimene, klient, kellel on siis antud juhul riigi poolt õigus saada seda teenust, tema jaoks on see üks tervik. Selleks, et niisugust asja üldse mõelda, tavaliselt need inimesed väga sageli lausa erinevatel korrustel töötavad ja nad on maailma seni näinud väga erineval moel, on vaja siis tehnoloogia poolt tõesti riigi infosüsteemide amet, majandus- ja kommunikatsiooniministeerium, aga sotsiaalkindlustusametist ministeeriumist väga erinevad arendajad, nad pidid oma vahel tegema koostööd selleks, et mõelda siis läbi, mis moodi see uut tüüpi kogemus inimese jaoks võiks välja näha ja uskuge mind, selle sama nii-öelda koostöö tegemise kogemus oli kõige huvitavam ja kõige keerulisem kogu selle uue pildi loomise juures. Veel üks huvitav muutus, mis selle uue põlvkonnaga on näha, võib-olla koolis on seda veel vähem, aga siiski, kui te mõtlete nende 20 inimese peale, keda Peter näitas, kes seal klassiruumis on, siis tehnilised oskused on kahtlemata vajalikud, aga inimesed ootavad tööandjalt mitte lihtsalt kohta, kus käia hommikul 8-5, vaid tegelikult kohta, kus saaks teha midagi huvitavat. Ja kuna neid võimalusi on jällegi tehnoloogia abil järjest rohkem tekinud, siis järjest rohkem tekib inimestel õigustatud ootus, et ka nemad seda saavad. Ja täpselt samamoodi, tööandjana ma võin öelda, et see, mida on vaja, on see, et inimesed leiaksid, suudaksid siis oma oskusi rakendada võt nüüd selle konkreetse tulemuse saavutamise nimel. See sama eelne mainitud koostöö on väga tähtis. Ja ei piisa sellest, et täidetakse oma lõik ära, vaid tegelikult tuleb seda kombineerida. Ja näide, mille ma siia juurde tooksin, on hoopistükkis selline, kus siin te ei näe väga hästi Janno nägu. Janno Siimar on üks disainer, kes töötab Eestis Velveti nimelises ettevõttes ja tema oli 3 kuud hoopistükkis Indoneesias ühes väga väikeses vaeses kalurikülas. Tõesti ta kirjeldas seda, et kui seal inimesed ütlevad, et neil ei ole raha, siis tema ettekujutus Eestist minnes siiski sellises tema tutvusringkonnast ütles, et tavaline arusaamine on see, et kui sa tahad midagi teha ja sul raha ei ole, siis see tähendab, et sa ei suuda kuu aja jooksul 5000 eurot saada kokku siis oma tuttavate käest või mõne ettevõtja käest selleks, et mingisugune lahe projekt ära teha. Et seal maal tähendab tõesti see raha, et ei ole üldse raha. Aga ta läks sinna. Nad püüavad merest kala. Ja on seda tavaliselt müünud lihtsalt nii palju, nii nagu kalaturul kusagil seda müüakse, seal samas oma kohalikus külas. Ja tegelikult siis see, mida Janna aitas neil teha, on mõelda välja pakend ja turundus, see kuidas selleks, et siis seda ka nii-öelda kaugemates kohtades ja suuremates kogustes inimesed ostaksid. Ja kui ta pidas ka blogi, ja kirjeldas, kuidas see õppimise protsess käis, et saada aru, mis moodi täiesti teises kultuuris, täiesti teist tööd tegevad inimesed, mis nende jaoks korda läheb ja kuidas tema saab olla kasulik. See töötab ka teisipidi. Me tahame, et Eestisse tuleksid teistmoodi kogemustega inimesed ja nad tulevad siia järelikult võime ja oskus neid ära kasutada, on täpselt samavõrra oluline ja tehnoloogia aitab seda teha. Ja neljas mõte on tõesti see, et inimeste soovide mõistmine. Seda võib nimetada ajakirjanduses öeldakse, et aetakse klikke taga. Tegelikult tähendab see seda, et selle
ühe väikse poisi huvi ühe konkreetse rakenduse vastu ongi see, mille ära kasutamine või selle ära tundmine aitab leida tema jaoks sobivat lahendust, kuidas ta saaks omandada haridust. Ja see tähendab seda, et elukutsed, mis võib-olla ka, noh, kui me võtame näiteks etnograafia, et see on seotud inimestega, kes võib-olla on muuseumis ja no, ei tea, tegelevad rahvaluule kogumisega või mõned irooniliselt ütlevad õllekappadega. Tegelikult ühed huvitavamad töökohad täna etnograafidel on just nimelt suurtes tehnoloogiaettevõtetes, kes aitavad aru saada, kuidas siis kaasajal, moodsal ajal inimesed mõtlevad, suhtlevad, mis neile korda läheb, kuidas nad oma elu kodus elavad, sõpradega elavad selleks, et siis sulanduda oma tehnoloogiliste lahendustega sinna juurde. Noh, samamoodi psühholoogid õppides Ühendriikides saime teada, et kõige paremad psühholoogid on ka siis mitte Harvardi ülikooli palgal läänerannikul, idarannikul, vaid hoopistükkis tehnoloogiaettevõtetes. Sotsioloogiast ja disainist oli juba juttu. Nii et lõpetuseks, mis mulle tundub, et selles infoühiskonnas hakkama saamise oskustega siis seal klassiruumis võiks juhtuda, kui seda tehnoloogiat kasutada, niimoodi, et need inimesed oleksid ja saaksid hästi hakkama. Kui ma ütlesin, et teadmised on või faktid on need, mille pähe õppimine tõenäoliselt ei ole tulevikus konkurentsi eelis, siis tegelikult see nii-öelda raam või see struktuur, kuidas need asjad omavahel seostuvad, see on tähtis. Seda saab harjutada ja seda saab harjutada nii loodusainete osas, sest et üldiselt vesi voolab jätkuvalt ülevalt poolt allapoole ja täpselt samamoodi ühiskondlikud protsessid siiski valdavalt kulgevad nii-öelda etteantud loodusseaduste järgi. Aga see, milline on nüüd kuupäev konkreetsel ühel hetkel, ei pruugi olla tähtis. Küll aga on võib-olla tähtis see, kuidas kuupäev seal ajaloos suhestub siis mingite teiste sündmustega mõnes teises riigis. Või näiteks see, miks mõni kirjanik kirjutab luuletuse just nimelt sellises tonaalsuses, arvestades seda keskkonda, mis seal ümber on. Ma ütlesin, et informatsiooni on kogu aeg igal pool ja seda on liiga palju. Ma arvan, et see tähendab võimet kriitiliselt sünteesida seda informatsiooni ja ma arvan, et ühelt poolt võib see olla loogika kaudu abistatud, ehk et mõned asjad lihtsalt on tõenäolisemad kui teised asjad ja nende põhjendamine võiks olla üks oskus, mis tuleb koolist kaasa ja seda saab väga väikesest vanusest teha ja täpselt samamoodi sotsiaalained. Noh, te olete kuulnud ja ma ei korda siin kohal üle seda sama koostöövõime erakordset tähtsust. Tõsi, ma võin lihtsalt oma isiklikust kogemusest lapsevanemena öelda, et see peaks olema suunatud, sest et kohati liiga sageli tundub mulle, et lapsed jäävad siis seda koostööd tehes või otsides neid tehnilisi võimalusi, ma ei mõtle siis mitte infotehnoloogilisi, vaid mis on see viis, kuidas siis see inimene, kes seal grupis ei taha kaasa töötada, kuidas ta sinna sellesse ühisesse harjutusse kaasa tuua, et ei jääks ikkagi siis see lõptulemus, mida siis mõõdetakse esmaspäeva hommikul kell 8, et Moodlisse peab asi olema üles laetud, et siis see kõige kohusetundlikum eelmise päeva õhtul kell 11, kui siis see, kes ei teinud grupis midagi, siis teeb selle töö ära ja saadab selle vastuse sinna, sest et muidu saab tema ka kehva hinde. Ja enese väljenduse suhtlusvõime mul oli erakordselt hea meel just nimelt Piiteri ettekandes seda blogipidamist näha. Ma arvan, et üks diskussioon, mis meil on võib-olla lõpuni pidamata Eestis, on see, et kas suuline eneseväljendus on olulisem kui kirjalik eneseväljendus ja kui palju peaks siis mingisugused kirjalike töid tegema, et võib-olla peaks käima lihtsalt looduses arutamas asju. Tõenäoliselt vähemasti mina näen, et kommunikatsioon ehk võime oma mõtet teisele edasi anda on erakordselt tähtis selleks, et seda koostööd teha.
Nii et ka keelte puhul või siis matemaatika kui universaalkeel. Erimeelsuste lahendamiseks saan jälle tuua näite oma isiklikust praktikast täpselt nädal tagasi. Väga keeruline probleem kolme erineva ametkonna vahel, kuidas leppida kokku mingisuguses infosüsteemi lahendamise põhimõttes. Keegi tahab, et andmed oleksid tema juures, teine tahab, et nad sinna ei liiguks. Kolmas ütleb, et me oleme alati teinud asju teistmoodi. Ja lõpuks oli lahendus selles, et tuli joonistada lihtsalt üks Exceli tabel, kuhu siis oli nii-öelda erinevad variandid ritta pandud. Võib-olla paljud teist on oma isikliku elu otsuseid sellisel moel teinud, et kui on kuus asjaolu, mida kaaluda, et siis anda igal ühele mingisugune kaal. Ja nädal otsa koosolekuid väga suure hulga inimeste näol sai tegelikult ühe korraga ära lahendatud. Ehk et võime organiseerida informatsiooni ja väljendada seda siis mingisugusel kujul. Antud juhul selle struktuuri loomine oli see, mis aitas. Ja informaatika sinna juurde tegelikult siis täpselt samamoodi kui ühe tehnilise võimalusena, kuidas neid mõtteid edastada. Nii et mina siin kohal lõpetaks, ma jätan teile natukene rohkem kui 4 minutit ka mõneks küsimuseks, kui teil on tekkinud. See tulevik on käes. Kõhklusi selles osas, kui te lähete oma kolleegid juurde, ma saan aru, et teie olete need entusiastid. Ei ole vaja tunda absoluutselt hädatarvilikku ja õiget asja teete te. Ja Eesti tõenäoliselt on muidugi ka koht, kus võiks olla võimalik kiiremini kui mõnes muus kohas valmistada siis terve ühiskond ette hakkama saama nende uute huvitavate oskustega. Aitäh! Ja, tänan, ma tahtsin öelda, et enne küsimust esitamist täname. Nii, palun. Anne Villems, Tartu Ülikool. Kas te oma tõekspidamiste ja oskuste baasil ei ole mõelnud, et võib-olla sotsiaalministeerium ei ole teie õige töökoht, võib-olla selleks oleks haridusministeerium? Mul on hea meel öelda, et koostöö tegemine haridus- ja teadusministeeriumiga on minu ametijuhendisse sisse kirjutatud. Nii et mulle meeldiks olla ka haridus- ja teadusministeeriumis. Ma arvan, et ma tunneksin selle ennast hästi. Ma saan olla korraga ühes kohas ja ma tean, et seal on veel mõned inimesed, kellega me leiame ühise keele. Ma tahaks tegelikult palju rohkem minna otse kooli. Mul on hirmust kurb meel, et mul on palju vähem selleks olnud aega, kui ma tahaks. Nii et ma olen lubanud sellesse kooli minna, kus minu lapsed õpivad. Ma olen lubanud sellesse kooli minna, kus minu tütar on õpetaja. Et ma loodan siis seda kaudu, seda niisugust, mitte karma võlga, aga seda oma rolli täita. Et ma jätkaks Anne küsimust, et aga nii-öelda asekantslerina, milles näeksid oma koostööd haridusministeeriumiga? Ma näengi selles, et kui haridus- ja teadusministeerium, meil on kokku lepitud Eestis siis niimoodi, et kõik, mis puudutab haridus- ja teadusküsimusi, seal hulgas raha jagamine, et seda otsustatakse ühes majas. Ja see, mis kõik, mis puudutab ettevõtlust, seda otsustatakse ühes teises ministeeriumis, majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumis. Ja siis kõik need, kellele tundub, et midagi oleks vaja teha, käivad siis seal küsimas ja põhjendamas. Miks nad arvavad, et näiteks haridus- ja teadusministeerium peaks toetama seal hulgas lasteaedadest kuni arsti õppeni välja paremat terviseharidust, arusaamist sellest, et kui internetist loetakse mingisugust informatsiooni tervisesoovituste kohta, kuidas sellega siis ümber käia, kuidas peaksid arstid suutma saada uut teadmist selle kohta, et inimesed on juba haritud, siis doktor Google poolt, et me käime ja põhjendame, kuidas seal majas oleks otstarbekas raha kulutada. Ja noh, veel kord, see ei ole nii hull, kui tundub, et koostööd ei tehta.